droga, zapraszam Was dzisiaj na szybki film i będzie to room tour po naszym przedpokoju. Jeżeli słyszycie pogłos, no to musicie mi to wybaczyć, ale tutaj nie ma zbyt wiele elementów, które mogłyby wytłumić to pomieszczenie, dlatego może być echo. Tym bardziej, że usunęłam kurtki z wieszaka, żeby lepiej to wszystko wyglądało. Nasz przedpokój jest bardzo długi. Dłuższe jego ramię, które jest tutaj, ma ponad 5,5 metra długości, a cały przedpokój ma kształt litery L i ma ponad 10 metrów kwadratowych. Jest dosyć długi i to jest jego wada, ale my postanowiliśmy to przekuć w zaletę. Na razie jeszcze tutaj nie ma zbyt wielu elementów dekoracyjnych, ale z czasem będą się pojawiać i na długiej ścianie, którą tutaj mam przed sobą, a Wy ją zaraz zobaczycie, w przyszłości pojawią się różnego rodzaju zdjęcia autorstwa mojego męża. Także wymyśliliśmy, że zrobimy sobie tutaj taką małą galerię, żeby jakoś tę przestrzeń wykorzystać. Dodatkowo znajduje się tu również bardzo pojemna szafa, którą postanowiliśmy zagospodarować jako taką szafę domowo-gospodarczą, czyli znalazły tam miejsce przede wszystkim deska do prasowania, odkurzacz, wiadro i mop. W drugiej części trzymamy pościele, ręczniki, takie rzeczy, na które nigdzie nie ma miejsca, a gdzieś się trzeba schować. Nad wejściem mamy taką mało atrakcyjną skrzynkę z bezpiecznikami, dlatego też obudowaliśmy ją pawlaczem, żeby nie straszyła. I jedyne, co nam tutaj nie pasuje do wystroju, to kolor drzwi wejściowych, ale niestety na ich kolor nie mieliśmy wpływu, także całość jest utrzymana w kolorze dom Sonoma, dom piaskowy, natomiast niestety drzwi wejściowe mamy ciemnego koloru, co nas trochę smuci, ale niestety może w przyszłości, jak będziemy je wymieniać, to zadecydujemy o innym kolorze. Jeżeli chodzi o to, co tu widzicie na pierwszym planie, to są drzwi. Tutaj mamy drzwi do sypialni, tutaj drzwi do naszego biura i są to drzwi marki DRL, model Prezzo w kolorze dąb piaskowy. Jeżeli chodzi o te drzwi, to jesteśmy z nich raczej zadowoleni, natomiast jeśli chodzi o obsługę w sklepie Vox, to jesteśmy niezadowoleni. Szczegóły tych perypetii mogliście obserwować na Instastory. Jesteśmy niezadowoleni dlatego, że na początku jedno skrzydło musiało iść do reklamacji, bo miało wyłamany zawias oraz przez panią w sklepie została zamówiona zła szerokość opaski do futryny, do drzwi łazienkowych. I również na tę opaskę czekaliśmy bardzo długo. Także na drugie skrzydło i na opaskę czekaliśmy ponad 5 tygodni. Jeśli chodzi o montaż, to również mieliśmy zastrzeżenia, dlatego że futryny zaczęły odstawać i musiały być ponownie podklejane. Mało tego, w momencie, kiedy pan był ponownie podklejać te futryny, to uszkodził nam listwę przypodłogową, więc teraz sami na własną rękę musimy jeszcze raz płacić fachowcowi za naprawienie listwy przypodłogowej. To uszkodzenie może nie jest jakoś bardzo widoczne i może teraz go nie zauważycie, ale nam po prostu serce krwawi, bo wiemy, że odchodzi farba od ściany, odchodzi listwa przypodłogowa, no i zostało to uderzone, naruszone, pociągnięte i ktoś nam to po prostu zniszczył i zepsuł, a listwa ta była przyklejana tydzień wcześniej, także nawet tygodnia nie miała, jak już została uszkodzona, także bardzo słabo. Jeśli chodzi o klamki w tych drzwiach, zdecydowaliśmy się na klamki firmy Aprile. Nie pamiętam dokładnie modelu, jak znajdę, to Wam gdzieś napiszę w opisie pod filmem. Bardzo ładne, dobrze wykonane, dobrze leżą w dłoni, także polecam. Jeśli chodzi o to, co widzicie teraz w kadrze, to widzicie wieszaki na kurtki i zdecydowaliśmy się na wieszaki z Ikei. Ja podpatrzyłam ten rodzaj ułożenia tych wieszaków na Instagramie, także bardzo nam się spodobał. Tam był prezentowany na jeszcze ciemniejszej ścianie, ale on na szarej ścianie też całkiem nieźle wygląda. Mamy tutaj 3 wieszaki, 2 jeden nad drugim i drugi obok, tak w formie drzewek. Fajnie to wygląda, coś innego. Aczkolwiek te wieszaki mają jedną wadę, bo mają bardzo grube tutaj te gałązki i niektóre kurtki jest ciężko powiesić w momencie, kiedy mają jakiś mniejszy haczyk. Jeżeli chodzi o kolor ścian, tutaj zdecydowaliśmy się na farbę z Flugera. Wszędzie w całym mieszkaniu mamy użyte farby z Flugera, ponieważ je polecał nasz wykonawca. I jeśli chodzi o kolor, to może też napiszę Wam na dole. Jest to jasny szary, jest to jaśniejszy odcień niż mamy w salonie i w sypialni, dlatego że zdecydowaliśmy się, że przedpokój jest pomieszczeniem ciemnym, bez okien i dlatego nie chcemy go tak przytłaczać bardzo ciemnym kolorem. Dlatego odcień odrobinę jaśniejszy, ale z tej samej gamy kolorystycznej. Ja początkowo zastanawiałam się nad białymi drzwiami i mój mąż stwierdził, że decyzja należy do mnie, czy to będą drzwi białe, czy drewniane, w kolorze drewna. Natomiast finalnie po prostu w sklepie zakochaliśmy się w kolorze tych drzwi i jest to dom piaskowy z DR, tak jak wspomniałam. Natomiast zastanawialiśmy się też jeszcze nad kolorem dom Sonoma, dlatego że dom Sonoma to są nasze
płytki na podłodze, aczkolwiek bodajże z Voxa dom Sonoma był dużo zimniejszy, dużo bardziej rozbielony i zupełnie nam się nie podobał. Także tutaj jest różnica w nazwie, ale ten kolor po prostu na oko idealnie nam pasował i idealnie się to zgrało naszym zdaniem. Także wybieraliśmy kolor drzwi na oko, nie mieliśmy żadnej płytki ze sobą w sklepie, ale udało się idealnie i bardzo nam się to podoba. Dodatkowo mój mąż stwierdził, że dobrze, że te drzwi nie są białe, dlatego że białe drzwi szybciej by się brudziły i byłoby widać na nich ślady. Jeśli jeszcze chodzi o elementy wystroju, jakie tutaj mamy w przedpokoju, to jest to ławeczka z Jiska, o której Wam wspominałam też w jakimś innym holu, oraz lustro z Leroy Merlin. Jeśli chodzi o lustro, to ja wiedziałam, że chcę, żeby ono było w białej ramie, żeby pasowało do listów przypodłogowych i do tych wieszaków na kurtki. Natomiast ciężko mi było znaleźć lustro na tyle wąskie, by weszło na ścianę, którą na nie przeznaczyliśmy. Chciałam lustro z Ikei, ale ono było zbyt szerokie, więc potem już wyznacznikiem była tylko szerokość tego lustra. Chciałam również, żeby ono było dosyć długie, żeby cała sylwetka wchodziła, dlatego że właśnie moja fix idea była taka, żeby stroje dnia tutaj pokazywać, na przykład na Instastory. No i myślę, że się udało. Jeśli chodzi o zmiany, jakie dokonywaliśmy w przedpokoju, to zmienialiśmy miejsce włącznika światła do łazienki oraz zmieniliśmy to, w którą stronę się otwierają drzwi do łazienki. Ponieważ tam mamy salon i stwierdziliśmy, że chcemy, żeby z salonu się łatwo wchodziło do toalety, więc żeby drzwi się otwierały na prawo, a nie na lewo, tak jak było w projekcie tego mieszkania. Początkowe założenie było takie, że ławeczka z Jiska stanie pod lustrem, natomiast niestety się nie zmieściła, więc musieliśmy znaleźć dla niej inne miejsce. Jeśli jeszcze chodzi o tą szafę gospodarczą, to zamawialiśmy ją na wymiar i ma ona również kolor dom Sonoma oraz białe lakierowane fronty. Jeśli jeszcze chodzi o zmiany, jakie dokonywaliśmy tu w przedpokoju, to jeszcze jedną dużą zmianą, oprócz przenoszenia światła do łazienki, było przeniesienie wideodomofonu, ponieważ początkowo on był tutaj w tym miejscu, na tej ścianie. Mieliśmy jeden z takich pomysłów, że właśnie albo tu będzie wieszak na kurtki, albo będzie tu szafka na buty i też by tutaj nam ten domofon przeszkadzał, więc z tego miejsca przenieśliśmy go bliżej drzwi wejściowych, na taki wąski kawałek ściany, gdzie akurat idealnie na centymetry się zmieścił. Jeśli chodzi o lampy, jakie wybraliśmy tu do przedpokoju, wiedzieliśmy, że zależy nam na tym, aby było tu widno. Ja teraz nie wspomagam się żadnym sztucznym światłem, dlatego mogę mieć jakiś cień na twarzy. Natomiast mamy tutaj dwa rzędy halogenów i zdecydowaliśmy się również na lampy z Decolandu. I są to halogeny na takiej jednej szynie, jest 6 halogenów. I mamy dwie takie lampy, czyli łącznie tutaj w tej drugiej części przedpokoju mamy 12 halogenów, które idealnie oświetlają ten przedpokój. Tak jakby na tym krótkim ramieniu nie ma żadnej lampy, ale halogeny mają możliwość ustawienia kierunkowego, więc możemy sobie doświetlać ten przedpokój. I te halogeny, ponieważ właśnie się wyginają, to również umożliwia nam oświetlenie na przykład wnętrza szafy, żeby łatwiej coś było w tej szafie znaleźć. Także jak widzicie, mamy tutaj drzwi, które nie mają szybek, więc spokojnie wchodzi nam żadne światło do przedpokoju, a mimo to jest tu dosyć widno, znaczy nawet bym powiedziała bardzo widno i można książki czytać i na tym właśnie nam zależało, żeby taki długi korytarz dobrze oświetlić. Jeśli chodzi o żarówki, to oczywiście wybraliśmy LEDy, czyli nie są to żarówki halogenowe, tylko LEDowe marki Philips. Jeśli chodzi o te lampy, to są one w tym samym stylu co lampa nad wyspą i nad stołem w salonie. Tylko tam są takie długie tuby wiszące, a tutaj są krótkie halogeny, ale również są one metalowe, są one białe, lakierowane z takim srebrnym wykończeniem, także jest to ta sama rodzina i dzięki temu też bardzo ładnie korespondują ze sobą. Także to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że taki krótki, szybki film z room-tourem po naszym przedpokoju Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dawajcie kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam na bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole, jak zawsze. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!